Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bi ulumih. Ahkamut ta'ziyah, ay hadhihi ahkamut ta'ziyah. Ini hukum mengenai ta'ziyah. Ta'rifut ta'ziyah lughatan at-tasabbur wa tasliyah. Ta'ziyah itu menurut bahasa Arab menyuruh bersabar. Wa tasliyah dan menghibur. Jadi kepada keluarga yang kematian, kita ini disuruh ta'ziyah. Disuruh kita menyuruh mereka yang kematian itu agar bersabar dan menghibur mereka dengan ganjaran-ganjaran pahala yang diberikan Allah kepada yang sabar itu ta'ziyah. Syar'an, kalau pada syara' ta'ziyah itu al-amru bis sabri wal hamlu alaihi bi wa'dil ajr wa tahdziru minal jaza' wa du'a'u lil mayyit bil maghfirah walil musabi bi jabril musibah. Menurut syariat, ta'ziyah itu adalah perintah dengan sabar, menyuruh dengan sabar, dan mendorong atasnya dengan janji pahala. Wa tahdzir minal jaza', dan menakuti daripada keluh kasah. Mendoakan bagi mayit dengan ampunan, dan bagi orang yang dapat musibah itu dengan digantikannya musibah itu, ditutupi, ditapali itu musibah itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ta'ziyah. Jadi kalau kita berilang kepada orang yang kematian, kita datang ke situ, masa hadar datangnya pandiran duduk belikan tuh ada ta'ziyah. Ta'ziyah itu mesti ada pertama sabar. Sabar kehilangan orang tua, sabar kematian anak atau keluarga. Kalau demikian sudah termasuk ta'ziyah. Atau ditambah lagi dengan semoga engkau dapat pahala atas musibah ini, ta'ziyah. Kita datang melayat kepada orang yang meninggal, kita ucapkan kepada keluarganya semoga dapat pahala atas musibah ini. Nah, itu ta'ziyah. Termasuk juga ta'ziyah di sini adalah menakuti daripada keluh kasah. Kamu tidak perlu terlalu sedih, jangan sampai keluh kasah, karena ini adalah semua dari Allah. Allah menggantikan pahalanya orang-orang yang sabar. Nah, itu ta'ziyah. Wa du'a lil mayyit bil maghfirah, dan termasuk ta'ziyah juga adalah mendoakan bagi mayit dengan maghfirah. Kita datang kepada keluarga yang kematian, kita datangi keluarganya, kita doakan semoga almarhum dapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Nah, atau semoga dosa-dosa almarhum diampuni Allah. Ucapan demikian disampaikan kepada orang yang tertinggal, itu adalah ta'ziyah. Walil musab bi jabril musibah, dan disunatkan pula ta'ziyah pula bagi orang yang kena musibah itu dengan ditutupi musibahnya. Ta'ziyah ini bukan hanya kematian, musibah apapun yang menimpa saudara kita, kita disunatkan ta'ziyah kepadanya. Orang kebakaran, orang kehilangan, nah, kita datangi ta'ziyah. Mudahan lakas digantikan Allah Subhanahu wa taala yang lebih baik daripada itu. Nah, jabrul musibah ngarannya ta'ziyah. Hukmuha, hukumnya ta'ziyah ini tusannu ta'ziyatu aqaribil mayyit. Sunat menta'ziyahi keluarga yang mati, keluarga mayit. Illa syabbatal ajnabiyata, kecuali keluarganya itu adalah perempuan muda yang orang lain. Fala yu'azziha,
tidak boleh mentakziahi kepada perempuan yang muda itu illa zaujuha, kecuali suaminya, au maharimuha, atau orang-orang yang haram nikah dengannya. Umpamanya perempuan ini masih muda, umurnya 20 tahun, lalu mati anaknya, kan sedih, mati anak. Nah, nang mentakziahinya siapa? Lakinya, keluarga yang haram nikah dengannya, atau sesama perempuan. Kalau orang lain laki-laki kada boleh. Fala yu'azziha illa zawjuha aw maharimuha. Fadluha, keutamaannya ta'ziyah, warada biha, mendatang pada ta'ziyah itu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min muslimin yu'azzi akhahu bi musibatin illa kasahu Allah min hulalil karamah yaumal qiyamah. Tidak ada dari orang Islam yang mentakziahi saudaranya dengan sebab musibah, melainkan Allah beri pakaian dia daripada pakaian-pakaian kemuliaan di hari kiamat kain. Jadi kita mentakziahi itu kita dapat ganjaran daripada Allah, hulalil karamah, pakaian-pakaian kemuliaan. Amun asa kada tak ucapakan lawan muntung lawan surat amplok, buati duit dalam amplok itu ada surat dalamnya. Nah, ini menghibur. Di surat itu apa? Nah, semoga sabar menerima musibah ini. Mudahan almarhum dapat kedudukan tinggi di sisi Allah. Dalam surat itu nah, amun kada tak ucapakan lawan keluarga yang meninggal itu. Jadi kada termasuk takziah ucapan-ucapan sekadar ucapan bela sungkawa. Itu kada termasuk takziah. Kalau kita melihat di sini nah, ngaran takziah itu macam apa? Ini kalau kita misalnya ada orang kematian, nah, lalu kita mengunjuk kambang 6 bulat nengganal itu, bacaan turut berduka cita atas kematian almarhum. Itu kada takziah ngarannya. Turut berduka cita manggani besadih mana aja. Takziah itu mestinya mendoakan dapat pahala atau mayit itu diberi ampunan. Nah, itu ngaran takziah. Hadis lain lagi mengatakan wa man azza musaban falahu mithlu ajri, orang yang mentakziahi yang kena musibah, bagi dia seumpama pahalanya orang yang kena musibah tadi. Sama pahalanya. Orang dapat musibah, kita hibur dia dengan demikian tadi, kita dapat pahala sama dengan orang yang kena musibah itu. Wa man azza thaqla kusya burdan fil jannah, barang siapa mentakziahi perempuan yang kematian anaknya, diberi pakaian dia pakaian di dalam surga. Waktuha, bermula waktunya takziah itu min ba'did dafni, dari mulai mengubur, ila thalathati ayyamin, sampai 3 hari, lil hadir, bagi orang yang hadir, walil ghaib, dan bagi orang yang tidak hadir, min kudumihi, sejak hari datangnya dia, wa tukrahu ba'daha, dan dimakruhkan takziah sesudah 3 hari. Jadi takziah ini ada waktunya. Waktu takziah itu sesudah mayit dikubur, sampai 3 hari 3 malam berikutnya. Nah, termasuk kita ziarah ke kuburnya. Dalam waktu 3 hari 3 malam kita ziarah ke kubur mayit itu, bacakan Quran. Ini menghibur hati yang tertinggal. Suka kada ditinggalkan kalau ada orang ziarah ke kubur abah kita membacakan Quran di kubur. Senang kada hati yang ditinggal nih? Senang, itu takziah ngarannya. Menyenangkan hati dengan cara yang baik yang sudah diatur oleh agama. Waktunya 3 hari 3 malam. Kalau orang menunggu kubur seminggu itu kelebihan. Paling pol 3 hari. 3 hari 3 malam. Itu batasnya takziah. Sesudah itu makruh. Nah, sudah 3 hari 3 malam gak ada lagi takziah. Dan takziah itu mulai sesudah dikubur. Kalau sebelum dikubur
Nah, itu boleh aja, cuma kada sunat, kada nang sunat itu sesudah dikubur. Sighatu ta'ziyatil muslim bil muslim, sighat takziahnya muslim dengan seorang muslim. A'zamallahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayyitik. Nah, itu lengkap sudah tuh. Ma'al musafahah, serta bersalaman. Kita bersalaman lawan anak yang tertinggal atau kuitan yang tertinggal. A'zamallahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayyitik. Semoga Allah besarkan pahala engkau, Allah baguskan kesabaran engkau, Allah ampuni orang yang mati daripada engkau itu. Ma'al musafahah, beserta bersalaman. Hukmul buka, bermula hukum menangis. Jaizun, boleh aja menangis. Kematian anak, kematian kuitan, kematian bini, kematian laki, kematian guru, kematian siapa, boleh kita menangis. Jaiz. Qablal maut, sebelum mati, wa ba'dahu, dan sesudahnya. Maksudnya qablal maut wa ba'dahu, ba'dal maut. Rahatan nang inya garing banget itu menangisan umpamanya. Itu boleh. Sudah mati menangisan juga masih boleh aja juga. Walakin ba'dahu, tetapi sesudahnya mati itu khilaful aula, kurang baik menangis. Au makruhun, atau makruh. Jadi dalam hal menangis ini yang bersangkut paut dengan kematian ini ada 4 hukum menangis. Pertama, menangis boleh karena kematian anak atau siapalah misalnya, kita menangis boleh. Menangisnya yang boleh ini menangis karena kasihan atau karena berpisah lawan orang yang disayangi, lalu menangis, nah itu boleh. Atau kasihan kayak apa yang dikubur kita menghadap munkar nakir, kayak apa di akhirat kayaknya, kalau kita menangis, nah itu boleh. Yang kedua, sunat menangis sunat kalau yang mati ini adalah orang yang selama ini membawa berkah kepada kita. Membawa berkah artinya kebaikan, mengajari kita, mendidik kita, membimbing kita, mendoakan kita. Mati orangnya, kita menangis karena kehilangan orang yang bimbing kita, kehilangan guru kita. Itu sunat menangis. Yang ketiga, makruh menangis. Makruh menangis ini menangis karena kehilangan yang berkhadam kepadanya, kehilangan yang membiayainya. Sidin ini tuh membiayai aku, Sidin ini suka menggaduhi aku, mengurusi aku, urusan dunia ini. Nah, mati menangis, nah itu makruh. Yang keempat, menangis adalah haram. Haram ini apa? Menangis karena kasal, menangis karena qadar ridha dengan qadar Allah, nah itu diharamkan Allah. Jadi 4 macam hukumnya menangisi orang mati itu. Anak lawan kuitan, anak mati menangis tentang kuitan. Kenapa pian menangis? Nyerencak mengirimi aku duit, rencak mau ongkosi aku jangan kuitan. Siapa lagi mau ongkosi aku muninya mati? Nah ini makruh tangisnya. Itu makruh tangisnya. Hukmun nadabi wan nauhi wal jaza' haramun, bermula hukumnya nadab, nauh, jaza' itu haram. Wan nadabu, nadab itu huwa ta'didu mahasinil mayyit bi ada'in nida nahwa wa kahfa wa sayyidah ma'al buka. Menyebut kebaikan-kebaikan mayit sambil menangis, biasanya orang merintih ini. Wa kahfa, wahai yang menolong kami,
wahai nang mengurusi kami, wahai nang mendidik kami, wahai nang membina kami, menangis. Nah itu ngarannya adalah nadab. Itu haram itu, menyebut-nyebut kebaikan nang mati ini sambil menangis merintihi, itu kada boleh. Ma'al buka wan nauh rab'us saud bin nadab, berteriak dengan merintih maginnya kada boleh. Mati orang nang melindungi kami, mati orang nang menyayangi kami, mati orang nang membiayai kami, mati orang, nah itu kada boleh menyebut-nyebut kebaikannya itu, haram itu. Wal jaza, dan jaza itu darbus sadri awil wajhi wa nahwihi. Jaza itu antara lain memukul dada, kematian anak, kematian kuitan, menapak-napak ke dada, menapak-napak ke paha, menampar-nampar muha, merabit-rabit baju, nah, menggisang-gisang kepala kataweng, sama aja juga karena kematian nih, muncul kasal. Nah itu memakai baju hirang, nah ada boleh itu. Mata baju kuning ada boleh juga karena kematian keluarga, kalau bersedih memakai baju hirang. Itu ada orang Islam nih turute kacamata hirang, sepatu hirang, orang mati. Turute orang-orang kafir itu mati, semuaan hirang. Kita jangan menurutin itu. Itu menampakkan keluh kesah nang kada boleh. Darbu sadri, memukul dada, wajhi, muka, wa nahwihi, dan seumpamanya. Termasuk pengertian jaza di sini mengubah kebiasaan. Mengubah kebiasaan termasuk jaza. Mbah mati kuitan umpamanya, kada mau makan lagi. Nah, itu jaza ngarannya. Mbah mati anak, kada mau pandir lagi. Dipandiri kada mau menyahuti. Nah, itu jaza juga ngarannya. Merubah kebiasaan sehari-hari karena sesuatu musibah, itu ngarannya adalah jaza. Wala yu'adzabul mayyitu bima yunahu alaih haitsu lam yatasabbab bi fi'lihi bi wasiyatin aw nahwiha. Tidak disiksa mayit dengan sebab dirintihi atasnya. Nah hidup ini merintih, nah hidup ini kuciak-kuciak, mayit dikubur disiksa lah, kan ada urusannya nih, itu kan ada hubungannya. Nang madusa nang menangis merintih itu kalau mayit sudah habisnya, tidak sangkut pautnya. Sekira-kira kada bersebab si mayit dengan perbuatannya itu dengan wasiat atau seumpamanya. Nah kecuali si mayit ini maulah sebab. Ujar si mayit waktunya hidup kayaknya bila aku mati tangisilah aku. Nah itu berwasiat ngarannya. Kayaknya kan bila mati amuk-amuk lah umpamanya. Nah itu berwasiat ngarannya. Nah kalau macam itu mayit dapat siksa di kubur karena penyebab. Wa yundabu li aqaribil mayyiti al-bu'ada wa jiranihim ay yuslihu ta'aman li ahli al-mayyit al-aqrabin fi yawmihim wa lailatihim wa yulahu alaihim liya'kuluh. Disunatkan bagi keluarga mayit nang jauh. Keluarga jauh itu nang kayak boleh kawin sudah jauh. Keluarga parak itu nang kada boleh kawin. Sunat bagi keluarga mayit nang jauh, tetangga-tetangga, sunat maulahakan makanan bagi keluarga mayit itu yang dekat pada hari itu dan malam itu. Itu nang sunat. Jadi jangan maatar baras kalau ada orang mati ini tuh. Atar nasinya sama sekali. Ini nang sunnah macam itu. Jadi kalau kita ke orang mati, yang paling bagus bawa nasi bungkus, 50 bungkus ke bawa. Yang lu 2 bungkus sama bawa. Bawa 50 bungkus, saya kung bawa selawi bungkus, saya kung bawa 10 bungkus. Nah, tahan keluarga mayit nih karena bermasak sehari semalam. Nah, itu nang sunnah. Nang bid'ah itu adalah nang di rumahnya bermasak pulang. Mana sudah kematian, mana bermasak, memberi makannya orang datang nih. Nah, itu adalah satu bid'ah. Ada bagus itu, yang bagus dibantu orang yang kematian itu. Wa yulahu alaihim, dan didorong, didesak atas mereka liyakulu supaya mau makan.
diatari nasi, diatari makan, dan disuruh makan, ayo makan, makan. Nah, yulahu, didesak. Kama qala sahibu saffatiz zubad ma'a zawaidiha wa jawwazul buka bi ghairi darbi wajhin wa nawhin wa shaqqi jaybi wa lam yu'azzab bi bukai ahlihi illa idza amarahum bi fi'lihi. Nah, kemudian kitabuz zakat, ai hadza kitabuz zakat, sambungannya pula. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد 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 في العمرين اللهم صل على سيدنا محمد في الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد في المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين اللهم صل على سيدنا محمد في النبي العظيم برحمتك يا ارحم الراحمين يا الله يا الرحمن الرحيم استجب لكم دعانا يا الله بقبول من هذا اليوم هذا الى مسجد الحرم ببركه المسجد الحرم في مكه ببركه مدينه المنوره في رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله يا الرحمن الرحيم ببركه المسجد الحرم في مكه يا رسول الله انت ابن الرحمن استلنا برحمتك لسنا مقام النبي صلى الله عليه وسلم في المدينه المنوره في ربه السلام عليك يا رسول السلام عليك بتول من السلام عليك بالسلام زين وكانك راكب برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لهم وارحمهم بخطي حبيب احمد ابو ذابي النور على النور يا حي يا ابو ذر الحدث مراتب عيسى كريم بن محمد محاجم عيسى محمد عيسى بن بكير الناشر وجميع المسلمين سمات برحمتك يا محمين ثم الى الله ابو بكر الله استعداني بسلام يجوفكم تعالى وبارك الله فيك يا جميع المسلمين سمات برحمتك يا محمين ثم الى الله ابو حسين عيد رسول الله تاجك حبيب عيد شرفي ولي الله حبيب ما استغفر ثم الى الله حبيب علي محمد الحافظ سيد الضرار سيد ملاده علي الهاشم عن سيد الصور وجميع المسلمين برحمتك يا محمين اعوذ بالله من شر الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الاطهار واصحاب الاحيار عدد نعيم الله الظالم اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الاطهار واصحاب الاحيار عدد نعيم الله الظالم اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الاطهار واصحاب الاحيار عدد نعيم الله الظالم اللهم دينا بهداك وتجعلنا من حبك من أسراك أمر الله من فرج الله اللهم سر قلوب تخف فيها ذنوب وتسبل العيوب وتسبل المنسوب ربنا ظلمنا أنفسنا كنا من الحاسدين ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت الرحيم ربنا إنك سميع عليم وتب علينا الرحيم ربنا ظلمنا كنا من الحاسدين اللهم سر الجنة ونعوذ من شر النار اللهم سر الجنة ونعوذ من النار اللهم سر الجنة ونعوذ النار برحمتك يا المحمين اللهم صل عافية بدن وسلام من الدنيا والآخرة اللهم صل فاني الله صل في بدن وسلام من الدنيا والآخرة اللهم سلامة يا الله وبركة في العمر وصحة في الجسم وصحة في الرزق وتوبة الموت ورحمة من الموت ومغفرة بعد الموت اللهم حمد عيننا بشاة الموت اللهم حمد عيننا بشاة الموت اللهم حمد عيننا بشاة من الحساب ربنا بعد ذنوب رحمة عند الوهاب ربنا سليم ما تب علينا الرحيم ربنا سليم ما تب علينا الرحيم ربنا كنا من الحاسين اللهم فيت من سيدنا محمد واستر عمة سيدنا محمد وارحمة سيدنا محمد وزبون نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم برحمتك يا محمد صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يؤمن في شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك